tere tulemast vaatama Tallinna uudiseid reedel 3. septembril. Kõigis 8 Tallinna linnaosas saab tänasest esitada linnaruumi paremaks muutmiseks põnevaid ideid. Kas koolilastel on ohutu käia koolis tõuksi või jalgrattaga? Nendel ja muudelgi teemadel kohe jätkame. Tallinna linn jätkab esimese haiguspäeva hüvitise maksmist kuni selle aasta lõpuni. Väga tore. Seda enam inimesed koju jäävad ja ilmselt haigena tööle ei tule. Nutijaht jälgib tänasest kasutuid elektroonikaseadmeid. Kallid sõbrad, asja on lihtne. Kui te ei kasuta mõni asja pool aastat, siis seda asja teil polegi vaja. Kevadel otsustas Tallinna linn hakata siinsetel elanikele kompenseerima ka esimest haiguspäeva. Nüüd otsustati seda meedet pikendada. See peaks aitama kaasa sellele, et haigusnähtudega inimesed enam tööle ei lähe. Alates selle kuu algusest kuni aasta lõpuni jätkab Tallinna linn esimese haiguspäeva toetuse maksmist. Inimesed vajavad lisamotivatsiooni, et mitte haigena tööle minna. Kui teie end veidi haigena tunnete, kas jääte koju või lähte tööle? Ma ikka natukene mõtlen järgi, mis tüüpi see mitte hea tunne on. Ma ikka proovin, kas lõhna tunne on, maitset tunne on. Kas on kunagi elustund ette ka, et natuke haigena lähte tööle? Jaa. Ja vanast ikka. Ennem ikka käisid nohu ja köhaga tööl, aga nüüd tuleb koju jääda. See, et linn kompenseerib juba ka esimese haiguspäeva, mis te sellest arvate? Väga positiivne. Ma arvan, et see julgustab inimest rohkem koju jääma. Väga tore. Seda enam inimesed koju jäävad ja ilmselt haigena tööle ei tule. Ja kui raha see kaota, siis on nagu väga hästi. Kevadise koroonapuhangu ajal oli linlaste huvi hüvitise vastu suur. Tallinna linn maksis esimese haiguspäeva hüvitist rohkem kui 2 kuu jooksul kokku üle 180 000 euro. Kui inimene on töötanud aastaid ja maksnud makse, siis oleks õiglane, et tal oleks ka õigus haigeks jääda ja mitte kaotada nii palju raha, nagu see on siiani olnud. Haigusnähtudega töölemineku põhjuseks, eeskätt just madalama sissetulekuga inimeste puhul, on sageli soov mitte raha kaotada. Esimese haiguspäeva kompensatsioon on hetke olukorras oluline abinõuga viiruse leviku pidurdamiseks. Kui vanasti me võib-olla ei olnud iga haigusnähu puhul nii ettevaatlikud ja ei jäänud koju, siis täna on kindlasti see reegel, kus me peame nii see enda tervise pärast, aga ka kolleegide ja teiste lähedaste pärast märkama igat oma tervise detaili ja kui on sümptomeid või viiteid haigusele, siis koju jääma. Tänasest saab Tallinna järgmise aasta eelarves kaasa rääkida. Algas kaasava eelarve ideekorje, mis kestab 1. oktoobrini. Järgmise aasta kaasava eelarve projektidele on plaanis kulutada 1 000 000 eurot. 1/420 eelmise aasta Tallinna kaasava eelarve projektidest puudutas joogiveekraane spordiradade kõrval. Ja tulemus on käega katsuda ja suisa suuga mäkkida. Kuna ise olen aktiivne spordiradade kasutaja ja sisuliselt nädalas kuni 6 korda saab ikkagi spordiradadel käidud, siis tihti peale on olnud nagu just suvisel ajal selline hetk või moment, et parasjagu veepudelit ei ole kaasas ja kusagilt osta ka ei saa, ja aga juua nagu väga tahaks. Pirital sai enim hääli idee, mis taotles pumptracki rajamist. Ja nagu näha, ka kõige väiksemad linnakodanikud naudivad seda. Muuseas, Pirita oli ka kõige aktiivsemalt hääletanud elanikega linnaosa. Seal andis oma hääle lausa 2,5% rohkem kui linnas keskmiselt. Uusi ideid saab tänasest esitada linnavalitsuse teenindussaalis, linnaosa valitsustes või ka internetis tallinn.ee leheküljel. Linnaosa vanemad julgustavad inimesi kaasa lööma. Ma loodan, et mõned ideed tulevad ka sellest aastast, mis ei jõudnud realiseerimiseni ja mis olid tegelikult said päris suure toetuse. Need esitajad kindlasti said ka ju väga selgelt tagasisid, et kas kui nad ei jõudnud üldse lõpphääletusele, mis olid see takistus ja neid on võimalik nüüd võib-olla natuke muuta. Julgustan kõiki mõtlema kaasa avalikule linnaruumile, sellepärast, et see on hea võimalus, kus kogukond saab ise öelda, mida ta tahaks näha ja tegelikult on ka rahastus. Ja erinevalt eelmisest aastast on siis rahastus ka mõnevõrra suurem, et kui eelmisel aastal oli see 8000 linnaosade peale, siis selle aastal on see 1 000 000. Idee peaks mahtuma linnaosale eraldatud eelarve piiresse ja olema teostatav aasta jooksul. Ideed läbivad novembri lõpuks sõela, millest läbipääsenud ettepanekud lähevad detsembri alguses avalikule hääletusele.
Käisime uurimas, kuidas lapsed kooli jõuavad ja kui turvaline on nende koolitee. Tallinna munitsipaalpolitsei esindaja sõnul on linnas murekohad olemas, kuid üldine liikluskultuur on väga hea ning muretseda ei tasuks. Tallinna Nõmme gümnaasiumi lapsed kasutavad kõiki vahendeid, et kooli jõuda. Tullakse nii rataste, tõukerataste, ühistranspordi kui ka autodega. No eks ikka, jah. Et auto on istumise all ja saab kenasti punkti A punkti B liikuda. No ma saan aru, et sinu sõbrad on kõik autos, aga sina oled ratta peal. Miks niimoodi siis? Mulle meeldib tervislik olla, ma sõidan rattaga. Kuidas sulle tundub, et koolitee on turvaline? Ei, minu arust väga turvaline on. Et vähem, no mul on juba suur ka, et ega ma ei muretse sellepärast, et ma jään autode alla. Tallinn ühisgümnaasiumi direktor Mehis Pever erisusi koolijõudmise vahendite poole pealt eelmiste aastatega võrreldes ei näe. Meil on olemas jalgata parkla, mis ei ole pilgeni täis. On ka neid lapsi, keda vanemad toovad autoga, see on probleem. Ja meil on ikka piirkonna kool, nii et enamik lapsi tuleb siiski jala ja kõnniteid ja ülekäikusid kasutades. Just kooli lähedas ja ohtlike reguleerimata ülekäigukohti on Tallinna munitsipaalpolitsei koostus politseiga patrullinud 31. septembri päeva. Üks murekoht asub Nõmme gümnaasiumi kõrval Pargi tänava nurgal, kus ülekäigurada asub kurvile liiga lähedal. Me kaalume teha ettepaneku, et see ülekäiguraja koht siis natuke tõesti kuskil teise kohta panna ja hea, et ei ole mingid õnnetusi juhtunud. Üldiselt tõdeb aga Mupo esindaja Triin Lilleväli, et liikluskultuur on meil hea, kuid lastele tuleb alati liiklusohutust meelde tuletada. Ikka tuleb meelde tuletada, et kuidas me ülekäigurajalt üle lähme, et vaatame paremale, vaatame vasakule. Ma ütlen seda, et meie väikesed lapsed on väga teadlikud, et seda oli näha ka ülekäigurajal, kus vaadati paremale vasakule. Neljandale 5. septembril toimub Estonia puiesteel autovaba päeva ja keskkonnasõbraliku liikumise kuu alguse puhul üritus Roheteekond linna südames, mille eesmärk on tõsta linlaste liiklemisalast teadlikust ning õhutada kasutama säästlike liikumisviise. Estonia puiesteele luuakse ürituse raames säästvat liikumist soosiv keskkond, et ärgitada inimesi vähendama autosõite, eelistama kõndimist ja rattasõitu ning kasutama heitgaasi vabu liiklusvahendeid. Selle ürituse tegelikult põhiline mõte on tõsta inimeste teadlikust sellega, et autostumine on Tallinnas probleem ja me peame järjest rohkem liikuma nagu teiste liikumisviiside peale. Tänasest algas Kuusakoski ja Telia koostöös noortele suunatud suuremahuline vana elektroonika kogumise kampaania on Nutijaht, mille käigus saavad inimesed üle Eesti Kuusakoskisse tuua prügiks muutunud väikeelektroonikat ning võita erinevaid auhindu. Noor inimene, pane nüüd tähele just tänasest algas kampaania, mis on mõeldud just sulle, see on Nutijaht. See tähendab, et kui sul on kodus seisma jäänud elektroonika seadmeid, nutitelefone, tahvel arvuteid, siis nende koht ei ole prügikastis. Need tuleb tuua Kuusakoskisse aadressile Betooni 12 Tallinnas. Kuidas juhtus, et Gameboy Tetris on nüüd Nutijahi nii-öelda nägu või kaanepoiss? Ma ei tea, miks mitte, kui see teeb meie elu paremaks ja maailma ka, siis see on ju hea tegu. No milline teie enda suhe on kõigi selle nutielektroonika arvutite mobiiltelefonidega? Kas te ka kogute neid kuskile koju sahtlisse? Mul alati on need hunnikud, aga nüüd ma olen teadlikum. Täna algas suur kampaania Nutijaht, mis keskendub noortele ja nende kasutuskõlbmatutele nutiseadmetele. Kuusakoski juhatuse esimehe Urmo Viisidame sõnul ei ole enamasti just noored inimesed teadlikud, mida teha vanade või kasutuskõlbmatute nutiseadmetega. Et noore, kes on meil täna aktiivsed nutiseadmete kasutajad, me soovime, et nad teaksid, et Kuusakoski on koht, kuhu on võimalik ära tuua oma nii-öelda siis elu ja lõppu jõudnud elektroonikaseadmeid. Seisma jäänud või katkisi nutiseadmeid saab tagasi müüa ka telefonioperaatoritele, näiteks Teliale. Meie andmetel jõuab tagasi circa 20% nendest seadmetest, mis me endale koju ostame. Nii et väga vähe tegelikult jõuab uuesti ringlusesse. Enamus metsa alla. Ma loodan, et mitte metsa alla, pigem on need inimestel kodudes sahtlites, nad lihtsalt seisavad. Paljuski on ka probleem selles, et inimesed lihtsalt kardavad oma asju ära tuua, sest neil on seal andmed sees ja see on võib-olla üks barjääridest, aga lihtsalt lohutuseks, et kui te toote siis vastutustundlikusse ringlusesse, siis nagu kindlasti huulitsetakse selle eest, et need andmed kuskil ei lekki. Kallid sõbrad, asja on lihtne. Kui te ei kasuta mõni asja pool aastat, siis seda asja teil polegi vaja.
Tallinn piiras alates septembrist öist alkoholimüüki. Nädala sees ei tohi pealinnas alkoholi müüa öösel kella 2-6 ja nädalavahetustel kella 3-7. Üheks peamiseks piirangu põhjuseks on hilistel kellaaegadel avatud klubid ja baarid, mis asuvad vahetult elurajoonide läheduses. Täna ja homme on kultuurikatel kohvi gurmaanide päralt. Toimub traditsiooniline Tallinna kohvifestival. Eesti kohvimeistrid tutvustavad kõigile huvilistele 10 erinevaid sorte. Saab maitsta ja kaasa osta. Kohvifestival pakub avastamist nii ärikliendile, kes soovib näiteks toidukoha kohvisorti vahetada, kui ka erakliendile, kes soovib lihtsalt avardada silmaringi kohvimaailmas. See festival ongi sellistele kõikidele lihtsatele kohvijoojatele, kes tulevadki siia ja näevad, millist hommikutassi kohvi nad jooma peaksid. Et kas see on mõni eri kohvi, on see mõni suurtootja välja pakutav kohvilahendus. Lisaks, millega sa selle kohvi valmistad? Vaadake, kui palju siin erinevaid masinaid ümberringi valmistumisvahendeid. Tutvuda saab paljude erinevate ja eriliste kohvisortidega, kohvivalmistusviiside ja seadmetega. Mõned kohvimeistrid on oma toodetele ka põnevaid nimesi mõelnud. Aitäh! See, mida me nüüd joome, siis on võlukassi kohvi. Tegelikult ma tegin teile praegu hoopis tõusab kukka. See on tõusab kukk, see kohvi. No, maitsime siis ära. Mega hapukas. Mis selle kohvi puhul on eriline, et siin on tegelikult kasutatud fermenteeritud kohviube. Nii et selline teatud hapukus ongi tulnud just sellest fermentatsiooniprotsessist. See on midagi siukest, millega me oleme vaikselt testinud ja nüüd siis julgesime tulla avalikusetta. Kohviube tuleb küll erinevatest maailmotsadest, kuid mõned Eesti mehed käivad ka kohvi ristimiseks mujal, näiteks Londonis. Jaa, meie väike perefirma Londonis alustas 2013 väikese kohviautona. Tänaseks on meil seal siis 5 kohvikut ja väike röstikoda. Kuidas see kohvikultuur erineb Londonis ja Tallinnas? Kuna Eesti on hirmus automaa ja London on hirmus metroolin, siis kaasaaramise kultuur on seal väga erinev. Festivali külastajad ootavad ka mõnus muusika, meeleolukas programm ja imeline aroom. Kurvastama ei pea ka need, kes end kohviarmastajana ei defineeri. Saab ka kakaod, teed ja tänavatoitu nautida. Vaatame nüüd üle lähipäevade ilmad Tallinnas. Ööl vastu laupäeva on selge ilm. Puhub loodetuul 5-10 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on 8-10 kraadi. Laupäeval on olulise sajuta ilm. Puhub loode- ja põhjatuul 5-12 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on 11-13 kraadi. Ööl vastu pühapäeva on ilm sajuta. Sooja on vaid 4-7 kraadi. Pühapäeval on olulise sajuta ilm. Õhutemperatuur on 10-11 kraadi. Ööl vastu esmaspäeva on pilves selgimistega ilm. Vastu hommikut suureneb vihmavõimalus. Sooja on 5-7, hommikul 10 kraadi. Esmaspäeval sajab hoovihma. Õhutemperatuur on 14-16 kraadi. Tallinna uudised täna lõpetavad. Oleme teie ees taas esmaspäeval nagu ikka kell 18.45. Kaunist nädalavahetust!